Tini 21 khipi kwthar hangrai ter palai laijakha. Oro bisingo sathai kwlaio phainai tini jotto 30 ta, kaitham moyalni phainai chini maphani bekereng horwi phainai takhuk tei bukhuk, jotto phaiwi tini melano charo phainai chongnairokni thani o, jottoni thani o kwchang kwchang khe chwng chini melano bar phaibainai, koibo karja khe pha tangjabaidi, tinini chini hangrai terno teibo chajak tei naithokjak khe jottoni thani chubabaidi hwnwi kobok rwui, o 21 khipini kwthar hangrai terno kok samano orono pairokha, jotoni thanino hambai, khulumkha. Joy Baba Goria. Dokhina ma rwna, bo rwna, borok. Jotono khulumwi yapha jotono khorokjak di karon chini business o ekta bwkha kuphur je Shiv Mondir, chini Shiv Mondir oro saphuru ta khe sarwi bai chwng kiton rwlainai, tei kok rok khna laisinai chini committee song bai, hakhe borok dan khailaijago chini Killa Bazar ni bebsai rok. Hambai, chini ri bebsa songno, tei oro joto phainai rokno. Joto yapha khorokjak bai di. Chini elaka ni bai, borok ni taklai champion manjago. Chini oro moyal ni, chwng agini saklai Bikram moyal ni. Yapha khorokjak bai di, photo. Chwng oro kaham khe YouTube rok khai tongo, norokni joto nukjak baijaknai. Joto no koinai borok rok yachakgwi tongmani hinwi no, chwng boni yagulo. Chwng sadharon khe uansuk naila hwnkhe, chini kusu kwpha jeta chini bwsago tongmani, jeta chwng abo twma bo hwnai swmwk rok jeta kwphai tongmani, jeswk pha chwng wapi bai pha rok di, da bai pha rok di, jepha wng tong di, chwng kaham khe bono swkak maya. Swkaknai swkak hwnkhe chini ama Ganga. Kajei o tini hai dino, hai je hangrai dino, hai je purno stuti o chini ma Ganga ni kono mote phano chwng aro dorson khaijagwi, aro chwng tukugwi ama baba ni bana jara sorgobas wnglang thung ni chwng jeta tabok bwkha bai duai rwui jeta phaimani o din ni bagwi tinta moyol je oro udduk nagwi tini ha hodani bwsa bwtwi rokno oro toi phaimani bo bono kuno sagwi mwthakjaknai kwrwi kha, aswk jat khe oroni socheton moyalsong khailaha. Kajei asa khainai, omo hai khe protekta moyolo wngya phano, protekta amchaio wngya phano, jaga jaga hodani uddoge, ta bibinno jaga, bibinno tirtho khe chwng olo wnglai tongjago. O tirtho o chwng kebo ba buma thwijak jalaha, kebo ba bupha thwijak jalaha, takhuk, bukhuk, bwhwi bwsa je thwijaknai phano. Oro jodi chwng o pobitro Ganga o chini bwkha kaham bai khe chwng raida mote khe jodi oro kisa chwng o twi o khiklai mala hwnkhe bo boni purno goti manai phu. Hai aigi sai kwlangjakmani bagwino o purno tithi o chwng Ganga o dorson khaiwi chwng chini Ganga bo tabuk chwng oro Pitra pha hwndi, Gangrai pha hwndi, bo Gangani no bwsa, Gangani no bortoman bo behar khaijak, bo joto tirtho, joto twi thungo no ekmatro Ganga no hwno. Ganga bo jaga jaga o ba bibinno chwng elaka bisese bumung pharlai mansi. Jemon chini aro Pitra hwndi, Gangrai hwndi, ayang chini Onglak hwndi, bibinno twi chini aro kwbangma tongjak, haphano thung pore kok thaisa bai khe bono Ganga hwno. O Ganga o jokhon abo chwng sakni moila jemon kak twi, ama babani jeta oro kosok hwnkhe oro kwchai boni atta thangmani pore chini yaphao jeta boni siri kisa tongmani, bo Ganga no nwng no omo susai tilangdi, nwng no nini aro tilangwi bono sotgoti rwidi, chwng khna jara phaijanai rok borokni thani chwng hodani torof theke jara oro moyolni torof theke oroni jeta killa amchaini khe jara obo uddogi nai obo nairok borokno jahate borokni bwkha poriskar khe thangmanai jat ebong borok atmobiswas khe bumani wngthung, sakni bongsoni wngthung, jara sraddho santi khai phaijanai bono asa khaiwi ang oroni jeta uddogi nanairok kaham khe roi kwlang thangnai ba borokno bebosta khai rohormanai o asa ebong borosa narwgwi.